Мин Кривогонецна Мария Алексеевна диэн диэммин 1965 сылтан Мүрү сельпотугар остолобуойга бастаан кондитер поварынан киирэн 10 сыл үлэлээбитим. Ол кэмнэрбитигэр биһиэхэ үлэбит син ыарахан үлэтэ. Бэйэбит улахан оһоҕу оттон мас кирпиичэ оһоҕу оттоммут кураанах маһынан күрдьэххэ маһы квадраттыы ууран түгэҕэр тиийэ анньан үс сүһүөҕүнэн туохтааммыт оһохпутун сылыттан дьэ туохтуур этибит. Оһохпутун сылытан, өр кэмҥэ оһохпутун биир тэҥник сылытан күрүүккэнэн да көрөн-истэн, ол күлүн таһааран, хайаан бараммыт биирдэ аспытын буһарар этибит. Ол оһохпут сылыйар, оһохпутун оҥорор бэлэмниир кэммитигэр аспытын астаан, коржикпытын, булочкабытын буһаран, биһи туоҕу Мүрү оскуолатын хааччыйар этибит күнүскү аһылыктарыгар. Итирдиккинэн мин ити остуубайга ол кирпиичэ оһоххо түөрт сыл курдук үлэлээбитим. Онтон электрическэй оһох кэлэн, дьэ онно сынньалаҥ соҕус буолбуппут. Онно биһиги сынньалаҥ олоххо киирбит дьон быһыытынан дьэ Мүрү нэһилиэгэр үчүгэй бэйэбит санаабытыгар наһаа үчүгэйдик быыстапка тэрийэн хас бырааһынньык аайы норуота аһатар этибит. Арааһынай пирогтан саҕалаан үстүү арааһынай туорду астаан, печенье арааһын астаан, кубуорас арааһын буһаран биһиги норуоппутун Мүрү нэһилиэгин аһатар этибит. Оччолорго алдьархай улахан быыстапка буолан үөрүү-көтүү бөҕө буолар этэ. Онтон оҕо үлэлии сылдьаммын олорор усулуобуйабынан мин туохха көспүтүм, пекарняҕа көспүтүм. Ол тиийэммин пекарняҕа үлэлиирбэр өссө ыарахан үлэҕэ тигистим. Ол гынан баран наһаа үчүгэй дьону кытта алтыһан, үчүгэй дьуһуурустубаҕа үлэлээн коллективка түбэһэммин үчүгэй баайтык уонтан пенсия тахсыахпар дылы үлэлээбитим. Онно биһиги барыта Сууккаҕа 24 чаас устатыгар аҕыстыы чааһынан аттарыллан сменаҕа иккилии пекарь буолан үлэлиир этибит. Бу үлэлиир кэммитигэр биһиги оборот диэн ааттыыбыт. Биир оһохпутугар ФТЛ-20 диэн оһохтоох этибит икки. Бу оһохтор хардары-таары алланнаҕына биирэ үлэлиир, биирэ алланнаҕына биирэ үлэлиир. Ол онно хардары-таары үлэлиир этибит. Биир оһоххо, биир оборуоппутугар 204 бухаанка килиэп тахсар этэ. Сууккаҕа буолла, ээ, аҕыс чааспытыгар биһиги сэттэ оборуоту таһаарар этибит. Ол оборуоппут 1428 килиэп таххар. Ол аата туонна 428 киилэ килиэп тахсар. Бу туонна 400 килиэби таһаараарыбыт дьэ биһиги Кууллаах бурдукпутун, оччолорго кууллаах бурдук 72 киилэттэн саҕалаан 72, 70, 65 киилэлээх бурдуктар. Ону икки дьахтар илиибитинэн хатыйсы тутаммыт дьэ түгэх хостон таһааран тиэстэ мешалка кутан барыта илии үлэтэ. Илиибитинэн таһааран дьэ тиэстэбитин мэһийэн бу 204 бухааҥкы элбэхтэ сүгүллэн көтөҕүллэн оһохтон буһан тахсан атаарыллар этэ. Оччолорго суоппардар бааллар этэ үс массыына массыыналаах этибит бу суоппардар бука бары солбуһа сылдьаннар Уус Алдан улууһун кэрийэ сылдьан биһиги астыыр аспытын килиэппитин булочкабытын тарҕаталлар этэ сүрдээх ыарахан үлэтэ суоппардарга даҕаны суол-иис куһаҕана Ону ол диэбэккэ чэ тракторо тракторынан да сосуһуу баар буолар этэ. Мүрү нэһилиэгин 34 точкатын хааччыйар этилэр. Оҕордук. Оннун кинэммит дьэ биһи алдьархай наһаа алдьархай диэбэппи. Наһаа ыарахан үлэҕэ үлэлии сылдьыбыппыт, үлэлээбиппит. Биирдэ куһаҕаннык саҥарсан көрбөт этибит, наһаа үчүгэй пекардары кытта алтыһан үлэлээбитим. Ол курдук Винокурова Александра үһүс степеннээх орден этэ ылбыта. Ким Аргунова Мария, Васильева Анна Семеновна, Матрена Афанасьевна үлэлии турар. Кини хаацката, кини эмиэ өр сылларга үчүгэй баайты пекарня Устручкова Тамара Алексеевна үлэлээбитэ, Макеева Раиса үлэлээбитэ. Уонна оттон бэйэ Кривогонецна Мария буоламмыт бука бары наһаа үчүгэйдик коллективнай Бурнашова Роза Васильевна хаамай улахан пекарбыт. Билигин да баар этэҥҥэ сытар. Дьэ итилэри кытта Бука бары сменаҕа иккилии буолан, бэйэ-бэйэбитин сорох кэмҥэ солбуйсан, наһаа үчүгэйдик иллээхтик, эйэлээхтик үлэлиир этибит. Бу кэмнэргэ кочегардарынан бу килиэби буһаран таһаарарбыт биһиэнэ барыта кочегардартан тутулуктаах. Килиэп хайтах буһан тахсар хаачыстыбата аны турар. Кочегардартан тутулуктаах этэ. Оһохпут электрическэйинэн, электричествонан эргийэр, ол гынан баран истопниктар хардаҕас маһынан оттоннор, оһохпутун оттон температуратын биир тэҥник тутаннар, кинилэр үлэлэрин көмөтүнэн биһи килиэппит хаачыстыбалаахтык буһан тахсар этэ. Уонна туох ол кэмҥэ туох буһаран таһаарбыт килиэппитин атаарар весовщик Герасимов Кондратий весовщигынан өр кэмҥэ наһаа үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ, наһаа сытыары сымнаҕас киһи этэ, күлэн-үөрэн дьээбэтэ-хообото буолунай этэ. Онно гынан үөрдэн-көтүдэн бу хаттах да буспут килиэптэбитин оннун булларан барытын аттаран атааран иһэр этэ. Уонна туохха уопсайынан сүрдээх үчүгэй остуорастар, таҥаспытын-саппытын сууйан биэрэр чүөчэлэр үчүгэй баҕайытык бука бары үтүө суобастаахтык үлэлээбиттэрэ. Сэбиэдиссэйинэн биһи ол кэмҥэ ким үлэлээбитэ. Бастакыта мин үлээ киирэрбэр Скрябин Павел Михайлович, онтон кини уура барбытын кэннэ Мигалкин Гаврил Васильевич үлэлээбитэ, ол кэнниттэн Аянитов Егор Егорович үлэлээбитэ. Оҕордук. Мин ити сэбиэдиссэйдэргэ үлэлээбитим. Уопсайынан биһиэ коллективпытыгар отучча киһи баар этэ. Бырааһынньыктарбытын наһаа үчүгэйдик иллээхтик, эйэлээхтик бырааһынньыктаан атаарар этибит, биир да бырааһынньыгы көтүппэт этибит, субуотунньуктуур этибит, территориябыт иһин бука бары үлэлиир смена эрэ туохтаабат этэ. Бука бары сорбутса сылдьан субботниктаан, кууллаах бурдукпутун дьэ бука бары оробуочай уолаттарбыт саба түһэннэр аллахайдаах наһаа ыарахан үлэни үлэлиир этилэр, барыта илии үлэтэ. Оҕордук. Уонна бу биһи туохтаан таһааран бырахыттаабыт кураанах куулларбытын ыраастаан киллэрэн холбоско аны туттараллар. Бу онно Иванова Анна диэн олус чиэһинэйдик үлэлиир чүөчэ баар этэ, өр кэмҥэ үлэлээбитэ кини наһаа үчүгэйдик куулу ыраастаан, барытын бэрээдэхтээн, упаковкалаан атаарар специально массыынаннан. Ол бу бириэмэлэргэ биһи пекарнябыт республикаҕа тиийэ биллибитэ. Биһи килиэппитин биһи холбос истиэнэтигэр элбэхтэ туохтанан хайҕанан аатыран кинигэҕэ кытта тахсыбыппыт. Туохха холбос истиэнэтигэр элбэхтэ турбуппут. Уонна оттон тугу элбэҕи этиэхпиний биһи оттон райпоҕа мин пенсия тахсыахпар дылы үлэлээбитим. Бу үлэлиирим устатыгар оттон иһин кондитерга үлэлиирбэр туохха старшай кондитер буолуохпар дылы үлэлээбитим. Онно Ол бэлиэтэ оттон грамоталаахпын, старшай повар диэн ааттаах. Уонна оттон пекарня үлэлиирбэр аҕуһан сыллаахха суот соревнование кыайыылааҕа буолан оччолорго дьэ пуонда күндү, дружба эрбии пуондатынан наҕараадаланан, Россовет грамотатынан наҕараадаланан, син оннук маннык наҕараадалар бааллар этэ кыра да буоллар. Чэ итинник үлэлээн ааспыппыт.